yatuongoza, yatufundisha maishani. CBC, CBC haijawa rahisi, tufikiri hapa hivi na hapa tulipo, tutamshukuru Ezekieli Machogu. Sisi twafurahia hii CBC, tunasoma, twafurahi, twafanya mambo mengi, yatuongoza, yatufundisha maishani. Ibwega niuntu bwa kwithirwa gwatanirite natwi mubangoni jwa Nkatha Cietu ntuku ya muthenya jwa narua. Ngetikia nwithirite wina kagita gakega, igita riri twithirite twina aana betu ndene ya nja na nandi ni barikitie kwithira bonthe ma bagicoka ndene ya macukuru mwanya mwanya, na igitene riri aana betu ba Junior Secondary School ni barikitie kwithira becoka cukuru bena uniform ingi injeru na inthongi ndene ya cukuru mwanya mwanya, kuma cukuru cietu cia nturene gwita cukuru cietu cia private, cukurune cionthe uniform cia aana betu ba grade 7 ni barikitie kwithira bechinchirwe, na nikio tumi turiungirite cukuru imwe ya ntura iria ijikene mono ta public primary school, kwona ngugi iria bethirite bagitithia na mbere na kwona aana uria bekirite kwaraniria na kinya aana, na nkuruki mwarimu uria utongeretie na kwithira arungamirite cukuru iji atumenyithia nkuruki uria bethirite bagita na mbere na uria aana baa bethirite bekarania na aana bangi. Ni mbiji kinya gwongwa muciari, untu buria ugwita na mbere kwithira ukienda kumenya mono mwana waku wa grade 7 akari atia. Ibakwaraniria na baa bangi cukuru bethomera amwe, bethomera na irasi biao bikari umwe na bia bangi, biju withirite na biuria bibingi na nkuruki mitaratara iria thirikari ithirite igitithia na mbere. Nikio tumi mubangoni jwa Nkatha Cietu turiungirite cukuru ya primary ya MCK Kiraria Primary School, o akui na studio cietu cia Weru TV a Kirogine, nio turiungite ntuku ya narua na tugwatanirite na mwarimu wa cukuru iji. Karibu sana mwarimu, ntuku ya narua mubangoni jwa Nkatha Cietu. Ni bwega sana Makena wa Matiri. Kanjukie kanya gaka mbukaribishe Kiraria Primary School. Kiraria Primary School ni aturi ba Weru TV, aturi betu baria twendete sana nontu ibatumenyithagia o ntuku o ntuku mantu jaria jagukarika ndene ya Meru County na kinya nthiguru yetu ya Kenya. Tugacokeria thirikari yetu nkatho nontu through the Ministry of Education, cukuru yetu Makena niombire kwewa Junior Secondary School na kwambiria tariki 30, 30th of January 2023, itwambiririe ku receive aana. Na ntuku iu ya Jumatatu, itwombire kwona aana 61 baria banjoinire MCK Kiraria Junior Secondary School. Na kwenderea uu ibetite bakiendereaga, na mwanka naarua ntuku ya Wednesday, twina aana 74. Kwou aana no bakwenderea kwija. Kiri aana bau, baria baari grade 6, twari na aana 67. Kwou igukwonania baatwi, o amwe na baria betu ba mbere, itugupokea aana ba some private schools iria itaere approved, kana muciari uria umba kwithirikua aringi transfer akeja kuritira ngugi aja Meru, kana uria ukwigua na abaterie ku join Kiraria Primary School. Ii. Na aciari baingi ibochiuria mwarimu, aana bakari atia ndene cukuru, imbi bagwikira, ii, baa batina aana bao grade 7. Wira muciari atia niuntu ugu withirite wi mwarimu, ukona transition iji kuuma gi grade 6, na wethirwa uri mwarimu umwe wa baria bakujirite CBC ikiambirua na grade 7. Ibwega sana kiri aciari betu. Aciari betu bari a kugwirua gukunene sana na barombaira thirikari itu approvira junior secondary kiri cukuru yetu, nontu ibaigagua bethirikua bena murigo jumunene sana kurithirua barita gucwira aana bao cukuru. Kwou riria baigirue nkuma injega that tukwewa junior secondary cukuru yetu, bakenere sana na bamukira untu bubu na kugwirua. Na riria ministry yaugire aana bakeja na uniform injeru, kinya bu ibabupokere bwega nontu ibonere aana bao at least bakethira bakiona bagwita another step kiri junior secondary school. Ii twakarire nthiguru na board ya cukuru iji, executive, twarigiria mantu ja uniform na twabanenkera ka baruga ka admission na uniform. Na makenaga nkwire ana aciari betu ibathithirie, beajukirie step iu ya kugurira ana bao uniform. Na ibaciumitie mono nontu kiri ana bau bonthe ndakwira bari kuu 74, ana bonthe bari na uniform injeru na inthongi, ukabona. na ni ana bau kinya bo ibamikenerete sana. Nandi gatweterete mauku jaria jejite, itukumenya within a few days mauku bakethira benajo na bendelee bubwega sana. Na ki kithomo ki kia CBC, ana ibakugwirirua nontu kwina technical subjects iria ibakuthithia na bakathithia nikenda ciumba kubatethia kinya uturune bwao bwa hapo nyumene. Nontu nwithirite wi mwarimu, mwanya juria munene ukwona jwithirite juri o kiri muciari nandi uria withirite na mwana wa system iu nkuru ya kithomo iria twithirite twinayo iria ikathira mwaka juju, na nandi system ii ingi injeru iria aana babethirite bagitithia na mbere. Uga nimbi ukwona ithongio mono kiri muciari, nontu aciari bamwe bariona u murigo jumunene jurikirwi, indi ki babu aciari, kiri arimu ibu gutuonia ati ni untu bubwega? Okay, Makena, kankwire kiri aciari bamwe no ibone jwi murigo jumumo, lakini uti gintu kiambairia na uthu. No gintu gikenderea, antu ibabujukagia, babugwatira, babwenda, na bugeeta na mbere gwita bukiuthaga, nontu ja ki 844 iria turari nayo iria ikathira mwaka juju, turethaira aana beciumagia mono nontu irari purely academic na mean score, na aana bageeta competitively ki schools iria barajoinaga secondary school, na mono mono aana barendaga gwita national schools na cukuru iria ciri igweta. Lakini kiri CBC, aana ibakuthomithua mantu jamaingi sana, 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 na bakikinya kuthiria miaka ii ithatu bakathiria aja uju junior secondary, mwana akethira emenyeka bubwega, ipathway iriku akaeta nayo, na iu ikamutethereria mono maishene, nontu mwana atisukumirwa gintu kiria atikumba. Mwana uria wi slow learner ena njira yawe iria agetira na ikethira ikimenyeka kabisa by that time, na uria nawe ukwithira akiumba mathomo ja bwega kinya ja sciences na mbi, akethira emenyeka kabisa, mwana uju agaikirua pathine ya engineering kana eta kuthomera medicine, akethira agita njirene yawe iria akuumba na ari potential nayo. Na irasi biaku bia nthiguru bwithirite buthithitie atia mwankira aria nandi Kiraria ithirite ikinyite? Ibwega sana Makena. Kankwire from history, MCK Kiraria Primary School ni itwire ijikene na kinya riu ni ijikene sana nontu bwa kuperform bubwega ndene ya Meru County. Irasi bietu bionthe kuma irasi bia nthiguru, twambiritie irasi bia PP1, PP2, na tukenderea uu mwanka irasi bionthe twinabio, twina class 8 ya muthia, na babangi nabo twinabo baria tukwambiria junior secondary. Kiri irasi bibi bia the old system, aana betu batwire kuthithia bubwega sana, na mwaka muthiru iturathithitie still KCPE, twari na candidates 59, na kiri aana bau 59 twari na mean score 270, na kaana getu ka mbere kari na marks 394, na kaana kau karajukirue cukuru yetu aja uju National School, Meru High School. Na itugwiritue sana nontu bwa cukuru iu kwona bwagirite tujukiria mwana uu. Na ungi namba 2 wawe ari kamwari getawa na Kendi, nako kari na 392, nako kari Chogoria Girls. Na aana betu Makena ni bajukitue cukuru inthongi na injega, na itugucokeria nkatho Mwathani nontu bwa mantu jau jonthe atuthithiritie jamanene, na ibeta na bakathoma na bakathithia bubwega. Na ncokerie kinya arumina ba cukuru ii nkatho nontu iba give back to the society. Last year Makena aana betu ba arumina ba cukuru iji ibaturetere printer ya gucokia nkatho. Bauga nontu ibathomere cukuru iji na bena brothers and sisters bari cukuru iji, atubanenkere printer iji nikenda yumba gutethairia cukuru ukeja kwitha gi gantu bomba kwenda kuthithia. Riu aciari, BOM members, aritwa na aritani turitaa ngugi turi amwe, tugwatanirite, na iu nio siri iria yumba cukuru iji yumba kwithira ikiperform year after year na ikithithagia bwega. Na ingwitikia Makena kinya nau nturene, nontu uri muturi wetu, niwigagua mantu ja nkuma ya Kiraria Primary School. Yes. Na mono nwithiritwe na population ya ana banene ndene ya cukuru eku ya Kiraria. Ti umwe na cukuru ingi cia private na nkuruki cia public uria bethirite bena population. Kiraria ni ijikene mono na kwithira ina ana babaingi ndene ya cukuru, na bwingwa bwina irasi. Nimbi itumite wethira ukiona namba o namba, o igita no ukwona namba ya ana babaingi ndene ya cukuru iji? Ka nkwire Makena, kiri cukuru, gintu kiria aciari bendaga na community yendaga i performance. Na ncokerie aritani ba cukuru ii nkatho, nontu aciari, aritani baria be cukuru iji bethaira be self driven, baritaa ngugi with minimum supervision. Ni bejaa bakaamukira ana betu. Mwana wetu eja kuma PP1, PP2, akanenkanirua kiri now the primary grade 1. Mwarimu uria umujukairia kuma grade 1, nawe akajukia mwana baria, baka make sure bakubaritira ngugi o uria private yethithagia na nkuruki. Ni na ana babaingi, lakini wanajitolea, tunafanya kazi pamoja. Alafu ana baria bagetia grade 2 be ana bathondeki bwega, na mwana akambiria na irasi bia nthiguru, athondeki bubwega, atithaire na thina, agitia ta ari mwana umwega kabisa, akimenya kuthoma, anenkerwa yuku akomba kuthoma, na ikio giumba gutumbithia bagikinya na iguru, bethira bari ana bari up to standard. Mono mono ni mbiumba kuuga ni itumite Kiraria eta na mbere kwithira ikiagira o mwaka ku mwaka, na wengwa ukethira ugiciithira ati rukiri, nontu mbona thaa 12 wi cukuru. Ni mbi itumaa o ntuku ukethira ukiroka wi mwekuru, wina njeku, indi ukona ati no witire ndene ya cukuru ya Kiraria? Yes. Ka mbuge Makena, cukuru iji itumiendete, na tumiendete, na gintu ukiendete, urikiritaira ngugi uria kinya ugeeta extra, kinya nkuruki ya uria wiriri ministry ukoeta extra na ukathithia ngugi igutuma yonekana na ikiendeka. Riu ikio gituma aritani betu baroka rukiri, bakethira bakireceive ana baria kiri aciari. By the way, aciari betu bamwe bareta ana bao cukuru aja, bagatiga banenkeria mwarimu mwana, na ibendaa, in case mwarimu ageta muciari, kejaga na akathikira uria mwarimu akumwira, bakona uria bagatethaniria kiri mwana uria. Batwi tuti cases inyingi mono cia indiscipline, ana betu bethaira bena discipline injega kuma lower classes na bagaitia bakari uu, na kinya baria batunjoneiraga gatigati, beja bagakara ujaja baria bangi bethire. Uniform yenu yethagira ikari ati irasi bibingi buraria bio mbere twita ki junior secondary nontu baingi ni bakwenda kumenya na kwona mwanya jwa ndee na ndee ingi. Okay, ibwega sana. Kiri uniform iria ana betu barekaira, ana baba turari nabo mberene bekaira white shirts na tunic ya blue ina stripe ya white na miuko. Mbuga nona ana ja baria ba Consolata, niu baetu bakari, by the way, bethaira bathongi sana, na bagikira socks cia grey, ina mugira jwa blue, na kiratu kia black. Na iratu i lazima? Iratu bonthe abekaira, beja kuma day one bena kiratu. Ti uria batu twathoma. Ti uria twathoma tutina kiratu. Bo bethaira bena iratu. Alafu, ntuku ya Jumaine, iu ntuku ya Jumatatu, ntuku ya Jumaine bekaira tracksuit ya blue, ina kinya yo stripe ya white, na socks cia white, na sport shoes cia white. Sport shoes cia white. Yeah. Na inturene ntaki. Ii, na inturene. Na bonthe bethaira benacio. Na alafu Wednesday bakaikira uniform, riu Thursday nio bekaira tracksuit, Tuesday na Thursday. Ii. Friday bagekira kairi uniform. Bagekira kairi uniform. Nontu ntuku iu nacio icio twithaira twina assembly ya gwitithia bendera, na kwina national anthem, na mantu jau jangi. Ehe. Na kiri nandi junior secondary school ii wambirie nandi njeru? Riu kiri junior secondary, ii turabagurire uniform yao. Na ana bau ibakenete mono uniform iria baraerwe ii njeru. Kiri bo barikira boys, barikira miguto. Kuuma ibandi gwita miguto, baumite ibandi bekira muguto jwa navy blue. Na bagekira shati cia white, na sleeveless navy blue in color, na kinya bena iu ingi na long sleeves, na girls nabo bagekira skirt. Skirt na na blouse ya white. Na riu sleeveless na socks ya white, ukabona. A tracksuit ciao nacio? Kiri junior secondary barikira tracksuit cia grey. Grey na stripe ya white, na iratu bia sport cia white. Mathugani ja jonthe ma aciari baku bara withiritwe nabo bauma aja nandi bangi betite junior secondary school. Ni mbi wira muciari ungi uria withirite na mwana owe ndene public primary school? Cukuru ii cietu twithagira twinacio cia thirikari. Na ata wira aciari, nontu igitene ri thirikari mono ni ithirite ikinyirie na kureta mitaratara imingi ya kugarura mathomo. Na ata wira muciari ndene ntura, nontu ibabaingi nturene bacoka bagikia na kuraja, bacoka babareta kairi cukuru ta Kirari. Ka nkwire Makena, itwonete ana babaingi kinya bakiuma kuraja bakeja, nontu bwa kwithira cukuru inyingi cia public iciambiririe kurita ngugi na ika perform. Muciari akona gutina maana ya kujukagia mwana wa mwikia kuraja, na ikio gitumite aciari bau bacokia ana kiri public schools, na public schools ni ikuritirwa ngugi bwega, na kinya o ministry ya approve school. Nandi ukona jaja uju ukomba kwitha kwina privates irari around, imwe ita approviwa. Nandi nukumenya no mwanka ana bara nabo i lazima twithe twina 100% transition. Nandi no mwanka batonye gi private schools iria, public schools iria iri akui. Na ikio kwona batu turari na ana 67 kiri grade 6, thaa ii twina 74 kiri junior secondary mwanka narua. Na tutikuingira au, ntikumenya, ngwitikia narua ruju womba kwona kinya bangi bejite kuria kanya. Ima. Mwarimu, igitene ri niuntu kwina mantu jamaingi jaria muciari ethirite kurukira, tumite kagita karia kethirite kena mpara, twauma mantune jamaingi jaria jethirite jaringithitie aciari, na aciari ba nobo aciari baku, na nobo bethagira bakireta ana. Tiji mutaratara jwaku jwa bia kuria, kethira ana bana thaa 6, kana twana tutunini, atukamataa bia kuria, buthithagia atia ndene cukuru? Ni mama kena kwina thina, kwina thina ni kurari na mpara, na kinya aciari betu bara baingi barari bainyikite antu anene sana, lakini ki system yetu twithaira twina mibango iri, twithaira kwina aciari ba ana bao bejaa na irio, bejaa na irio biria ana baraija lunch hour, na kwina muciari uria nawe mwana owe mbuga auma kuraja, kana atina kanya ga kwa akomba kurugaira mwana owe rukiri, na maybe mwana uria aumba kwithira kinya ena issue ekwa atiumba kuria irio biorete, itwithaira kwina kinya mubango jwa kubarugira cukuru. Kiri muciari uria ukurugirwa wa mwana irio cukuru, areaga 2600 kiri biakuria biria bakaria lunch hour. Na bau bangi abakamata, uria, iu i optional. Uria ukenda gukamata, kana uria ukwenda kurugirwa cukuru akarugirwa, nuntu uti kwire twi public, na twina aciari bo bonthe. Kwou tutiendaa kwinyiria uria utikuumba. Uking'anania aciari bonthe. Aciari bonthe. Ana baba bangi ba irasi bia nthiguru? Bau iki ana baba nthiguru. Ki baba junior, bonthe ibakuria. Aturaere aciari kanya. Uria utirombire kuthithia uu ntuku e mbere, aretire kuthithia nontu tuti expect mwana wa junior atigwa ki bangi bonthe bangi berijaga. Kwou babangi iba banini, baba banini, baba kuma PP1, PP2, mwanka grade 6, baria twina bo, ibo bau ndakwirira, ii, mwanka class 8. Bamwe ibarijaga cukuru, bangi ibaretairwa irio ni aciari bao, bakaria. Indi junior secondary, secondary. Junior secondary, kabakurugirwa irio cukuru. Secondary. Ii, secondary iu ibakuria irio cukuru bonthe. Okay, ni bwega sana, Mrs Githinji, ntuku ya muthenya jwa narua. Ntiji na atia umba kwithirwa ukiuga iguru ria infrastructure na mwakire jwa cukuru ya Kiraria, na nkuruki guntu kuria ana bethagira becethira, wina into bibingi biria nabio bithirite bikiendeka in junior secondary school, withira bwina bio laboratory na library, mantu ta jaja, buthithitie atia? Makena ibwega kiri primary yetu ya Kiraria, irari primary, ta turaiji mantu ja junior, kwanza twerigirite bageta, nukumenya mantu jaja jagarukire jaja ka domiciled in primary. Kwou kiri irasi bietu, twina irasi biiri biria tutengete nontu bwa junior secondary, na atweterete twija gwakirwa library na lab. na mantu jau je mibangone kiri thirikari, na kinya mheshimiwa wetu natupromisire gintu kiu akathithia gi kia mbere. Kwou twina wirigiro bunene sana, mantu jaja jagakinyanira igita riti riraja, tugakirwa lab ya ana baba, nikenda mantu jonthe jaria bakethira bakienda experiment nambi nambi, thirikari yetu igatuthithiria. Ya computer room na mantu jajangi. Ii, computer lab itwithaira twinayo, ira turari nayo primary, tu ni ithaira i small, lakini no twinayo kidogo, lakini tugwitikia o uria into biu birejire biaraithwa i ministry, tugeta tukiongairwa biria tuti nabio. Wira aciari baku atia na bangi baria bakwenda kwija ndene kiraria, nontu ti kaburu mathomo jarambiria ja junior secondary, na atia wira aciari baria baututega ntuku ya narua mubangone jwa Nkatha Cietu, na muciari nathiurukite acwa cukuru? Kiri aciari baria bonthe barari na ana junior, barari na ana grade 6, na bathithia kigerio kia KPSEA, ibabaterie kwithira by now baikitie ana bao cukuru. Kwina schools inyingi sana iria ciraapprovirwe kwithira bena junior secondary school, ibaikia ana nikenda bomba kwambaniria kithomo bari amwe bonthe, na nikenda tumba kuingia mibango ya thirikari iria ikwenda 100% na kinya ana betu bomba kugunika kiri kithomo kiki kia CBC. Mariitwa jakwa mbitagwa Frederick Rimbere. Ini chairperson wa BOM Kiraria Primary School. I public primary school, na twambiririe 1992, twina ana bakai. Community irakara nthi irona ibuthongi tuthithia cukuru aja nontu yari cattle dip, na part of it yari kiwanja tu gia public open. Nontu bwa pressure ya ana riria bambiririe igita riu kwita school na miaka 3, 4, nandi itwonere kwina ubatu. Nandi turakara nthi turi atongeria bakai, na tura decide cukuru ni igutubuira aja, nontu batwi twetaira ana bagakura bakinya miaka 5, 6, kenda omba kugitania barabara ya Giantune, kana ethirwa ni Rinde na Mindeji, kana ethirwa i Kaing'inyo, distance inene, na nitwona inya risk irio. Kiu kio gia promptire twambirie cukuru iji. Na twambirie kwona support nio overwhelming. Support inyingi mono kuma gi community na well wishers, baria batucigiritie, na turenderea. Turakinya mwanka aja turi narua. Population iria twi nayo ni about 670, na no bakwongereka nontu bwa grade 7, iria tugwita junior secondary school. Ibakwita bakiongaira, nontu iji public primary, utibo tukurigiria. Tuba welcome, ibeje, tukure twi twinthe, aana bakurwe ja uria motto jwetu ja school ijukuuga, "In pursuit of distinction." Yani gukuria aana, gukuria mugongo na gukuria ntura to the best. Nandi au nio turi. C. C. Give me B. B. Give me another C. C. CBC, ure! Ure! We, the pioneers of Kiraria Junior Secondary, we are happy to embrace CBC, which has helped us a lot. We have been able to do many things, like we can be able to cook, we can wash our clothes, we can do anything we want. We thank everybody who is here, our teachers. We have done KPSEA. It has been a very long journey that we have passed through, and we are very happy. We would like to thank our head teacher and the deputy head teacher and all teachers for their favor. Thank you. My name is Mary Tracy Nyawira. Just as my colleague has said, we thank the Ministry of Education. We thank the teachers who have helped us. We promise to work hard. Thank you. My name is Melvis Muchoi, and I am a student at Kiraria Primary School. I have been a student for a long time, since the CBC started once, and I have done a lot of things. I thank my teachers, for they have been a big help to me, for I have never lacked anything to this day, and I have done everything in which I needed and I wanted. So, my teachers played a very big role in this. They helped me and the school too, even my fellow learners, for they have been with me from hard times to good times. I thank this school for it has been very good to me. I was one of the candidates who did the KPSEA exam and I passed. I thank God. Thank you. CBC oye! CBC, CBC haitawala isi, tufike hapa hivi na hapa tulipo tunamshukuru Ezekieli Machogu. Sisi twafurahia hii CBC, tunasoma, twafurahi. Twafanya mambo mengi, yatuongoza, yatufundisha.